Còn lấy câu để khẩu trang mà. Thì thế. Tsum txhais tes zoo, tsum tau tshiab tshiab. Ub, es twb niag yav tes nws zoo saib na. Tsum yav saud xwb. Nyob zoo na, nyob zoo kuv cov phooj ywg na. Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws leej twg los hauv no ces leej twg los hauv no ces hais nyob zoo thiab. Hnub no ces hnub tsis paub xyov tias yog hnub thib pes tsawg, ces tshuav peb hnub thiab kuv niam wb pais tsev os. Tshuav peb hnub thiab kuv niam wb tawm tsev tshuaj mus tsev na. Ces tshuav peb hnub nkaus thiab na, laj laj nyob li. Yuav ua cas nyob puv, xyov tias yuav ua cas nyob puv os. Es thaij coj coj los lam saib na, es kuv lam thaij kuv niam li no es tau tseg ob peb hnub es yus lub neej yus tom qab yus ho laus lawm no los yus ho tau rov los muab coj los saib tias yus niam tub ho zoo li cas thiab no na. Ces nyob zoo rau nej sawv daws na, xuas tes tuav xwb ces xov tooj nws coj coj na. Xuas tes tuav xwb ces xov tooj nws coj coj ces tsis zoo saib na. Niam koj puas hais cas na? Kuv tsis hais, kuv tsis paub hais. Hnub laus no tsis zoo cov hluas li no tsis paub hais ces muaj tswv yim os. Es hais nyob zoo ib no. Hnub no ces hnub tsis paub hnub pes tsawg lawm. Tuaj tau ob peb hnub no ntev ntev thiab ces kuv niam ib nyuag zoo me ntsis lawm. Ces peb hnub saum no xwb ces wb twb mus tsev thiab na. Tuaj ntev ntev ces kuj nco nco vaj nco tsev thiab. Nco sawv daws kawg na, ib ntus ob peb hnub no tsis khoom li ces tsis tau tawm tuaj laij li lawm thiab. Nej ho pom kuv niam no ces hais nyob zoo thiab os. Kuv lub xov tooj me me ces thaij tsis zoo nkauj na, thaij tsis zoo nkauj ces kuv niam txhais tes mob mob nyob ntawm no na. Hnub no ces npaj xiv lawv ho twb ho muab qhwv dua lawm thiab yom. Hnub no lawv ho muab qhwv dua lawm thiab ces nws ho zoo me ntsis thiab na, nws ho zoo me ntsis ces yog kom zoo mas yeej tsis tau zoo kiag tab sis lawv rov qab muab qhwv dua lawm ces lawv hais tias wb nyob peb hnub saum no thiab ces lawv tso wb mus tsev rau na, lawv tso wb mus tsev ces yuav mus li, ntshe yuav mus mam li mus nrhiav tshuaj Hmoob lawm xwb na. Nyab Laj ces tsev tshuaj ces lawv yeej kho li no lawm xwb thiab yom, ces yuav kom lawv kho zoo zoo ces lawv tej zaum yus yuav tos tsis tau nyob ntev ntev thiab na. Ces lawv lub sij hawm kho ntawm no los lawv tsuas muab ib vij rau yus kho xwb thiab yom. Ces tshuav peb hnub saum no ces wb mus tsev lawm thiab ces yuav pais ntshe yuav mus muab tshuaj ntsuab lawm xwb na. Yog nej leej twg pom no ces hais nyob zoo rau kuv niam wb na. Leej twg tsis tau muaj tus hlub no ces kuv tsis tau muaj tus hlub. Kuv tseem tsis tau muaj tus hlub na, kuv tsis tau muaj hluas nraug thiab na. Tsis hais tus hlub li os, hluas nraug tuaj tham ib me pliag xwb twb tsis muaj na. Leej twg tsis tau muaj no ces xav nrhiav tus hlub no ces nyob teb chaws twg los xav nrhiav no ces kuv ib kiag ntag. Muab thaij li no thiaj li tau saib na. Ob peb hnub, ob peb lub xyoo ntev ntev tom qab no mus tsis muaj lawv tej laus los nyob nyob yus ho muab coj los qhib saib tej zaug li no ces yus ho nco tau tej qhov kis niam nws zoo zoo li no thiab na yom. Ua neej nyob ces yeej tsis muaj leej twg yuav txawj plhis tawv li. Nej txhob xav li cas na. Txawm nej pom wb ib niam tub no los nej txhob thuam wb thiab os, wb tsis yog ua los rau nej cem wb thiab os. Kuj yog tsuas yog thaij rau hauv no es nyob nyob ho tau saib xwb, tsis yog ua los rau nej cem na. Pom no ces ho pab tiv tas wb thiab os.